Ben düğün günü kızı uzaklaştırırım, kaçarız gideriz bir yerlerde tatil yaparız diye düşündüm. Şimdi tam göbeğine düştük, görüyor musun? Şimdi ben hevesli durumdayım, o gitmek istemiyor. Ama abla şimdi daha beter değil mi? Gideceğim derken birden vazgeçtim denir mi? Aman, el alemin ne dediği umurumda değil. Benim kızım daha önemli. De, bu güzelliği göremeyecekler diye yanıyorum ben. Maşallah abla çok güzel olmuşsun. Elbisemi giyemeyeceğim diye yanıyorum. Git ayol. Cemre gelmese de sen git. Bu düğün kaçar mı canım? Magazin de oradadır şimdi. Mutlaka senin de resmini çekerler abla. Vallahi mı? Kesin. Haftaya şu dergilerde senin de resimlerini görürüz. Dur kız. O zaman biraz daha belirgin hale getirelim şu yüzü. Madem tarihe geçeceğiz. Sustukça birikiyor içimde kelimeler. Çığlık çığlığa söyleyemediklerim. Efendim, Akşam sana tekneyi yolluyorum. ne teknesi pardon? Düğüne gelmen için. Annenle Üsküdar'dan binersiniz. Teşekkür ederim ama söylemiştim gelemeyeceğimi. Biliyorum ama kabul etmiyorum. Barış Bey, ben gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Belki ben keyfini yerine getiririm. Çok zarifsiniz, çok teşekkür ederim ama inanın gelemeyeceğim. Beni yalnız mı bırakacaksın bütün gece? Barış, ben gerçekten... Kiminle dans edeceğim peki? Ama ben gerçekten gelecek halde değilim. Sana 2 saat veriyorum. Barış. Tamam, 3 saat. 1 saatte fazladan. 3 saat sonra tekne iskelede olacak. Bak gelmezsen bütün gece surat asacağım. Soranlara da sebebin sen olduğunu söyleyeceğim ona göre. Tamam, geleceğim. İşte bu. Teşekkür ederim ilginiz için. Asıl ben teşekkür ederim. Sayende gün benim için yeniden başlıyor. Görüşmek üzere. Yönümü bulamıyorum. Ay Allah'ım çok şükür ya Rabbim. İnsana neler nasip ediyor görüyor musun? 40 yıl düşünsem özel bir tekneyle bir düğüne gideceğim aklıma gelmezdi Cemre. Ay Cemre, senin gelir miydi? Gelmezdi. Şu adamcağıza söylesek de biraz yavaş gitse, saçımız başımız bozulmasa Cemre. İnince şöyle düzeltirsin elinle. Oo, oh, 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 oh. Bak başlamışlar bile. Ay kalabalığa bak. Ay Allah'ım ya Rabbim sen beni mahcup etme ya Rabbim. Ay şimdi ben şu güzelliğimle ya düşerim tepe taklak. Ayağım takılır. Ya hapşırık tutar ya hıçkırık tutar. Bir baksana bana dişinde ruj var mı? Cık. Sen göster bakayım. Ya anne yapma şimdi Ya yaklaştık. bir bakayım deyiver şöyle. Deyiver. Yok bir şey. Hey Allah'ım ya Rabbim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.